¿Qué onda, gente? Aquí andamos con otro video y este video se va a tratar de cómo instalar un sonido de Motomania Culiacán a este Razer. Este Razer es el modelo XP 2019 y de 2 plazas. Como pueden ver, ya está todo equipado. Es de mi amigo Roy y pues en el video les vamos a mostrar cómo se instala el sonido. Lo primero que tienes que hacer es quitar todos los tornillos del roof. Es el primero paso. Aquí lo está haciendo mi compa Roy. Ya que estamos aquí, le tenemos que meter los cinchos. ¿Los hinchos? Hey Roy, you got los cinchos? Ahí hay muchos, ahí en la caja. ¿Aquí? Ya. Agárralo, esto. Le ponemos por arriba primero los cinchos estos. You have to wrap the cinchos like around it, Oh. and then you tighten them un poco por. So, dale por ese lado. Oh, están chiquitos, ¿eh? Están chiquitos. Ya que quitases el techo, ya le vas a poner los cinchos con el sonido abajo. Y esto se hace por el peso, porque como este aparato pesa bien mucho, le vas a tener que poner los cinchos. Se ven afuera en medio, ¿verdad? Yeah. Pásalo por ahí. Mira. Put the... Yeah, I got it. Dame el de ese, mijo. Pick it up so like you won't have to pick it up on his side. This tornillo goes right here or what? Well, this one might be a little different. ¿Cuánto? Ya casi hasta arriba, pues. Ahí está. Ya está. We're gonna tighten this. Ya. Sale ese. Aquí está mi amigo, el del sonido. ¿Qué andamos? Aquí le ponemos el sonido. Le tiene color rojo con un sub, 6 bocinas. A ver cómo suena ahorita. La única problema que está pasando ahorita es que un clavo no le cabe en el hoyo. Hay dos opciones que hacer. Hacer el hoyo más grande es como este. Hacerlo un poco más grande o mover este palo un poco para un lado para que entre el clavo. Esa es la dilema ahorita. Ready? Yeah. Is it moving? Nah. Nah. Oh. Pues ya mero estamos terminados con el sonido. Ya le faltan unos hoyos para poner los tornillos y las tuercas. Pero por ahorita vamos a hablarles lo que trae este Razer, pues. Este Razer ya lo tiene todo equipado mi compa Roy ese. Ya le tiene los espejos. Le puso puertas nuevas. Le puso para decir XP. Pues el sonido obviamente. Le puso el filtro para el aire. Pues mucha gente dice, ¿para qué es el filtro? Pues para el filtro es para el motor. Todo el aire que se mete, la arena, la tierra, las piedras, todo se mete aquí y lo tira acá atrás. Y ya cuando está aquí, se mete en pero del otro lado. Es aire nuevecito, aire bueno para el motor, pues. Y para eso es el filtro. También tiene este tanque, si se prende una lumbre o algo,
Ahí tiene el tanque todo listo. También tiene la portallanta. Y también tiene el cooler, el Razor cooler, la hielera. Pero le está faltando ahorita. Lo tiene allá en el garage. También tiene las antenas de 51-50. La neta, esta marca es la mejor. Esta marca, no sé qué trae, pero de todas, la 51-50 es la mejor. Muchos lo traen y los que lo traen ya saben por qué. ¿Qué más tiene? Tiene esto para cambiar la llanta. Pues igualmente como el Razor, ya tiene todo equipado. Los asientos, le puso los cinturones más gruesos para que si choca bien feo con estos cinturones, nada le va a pasar, mira, como una almohada. Ya está todo equipado este carrito. También tiene la pantalla. Ya le tiene todo este compa. Tiene la pantalla, el GPS. Pero las otras puertas que tenía las bocinas. ¿Agarro? Yeah. Ya tenía las bocinas y las quitó. Dijo que mejor un Motomanía. Le puso eso. Y lo mejor, pues el sonido es mejor. Y luego esta barra de luz es la más fregona, la neta. Porque tiene el color blanco y amarillo. Y todos dicen que el amarillo en la noche se mira mejor. Y la neta que sí. Mira. Y por eso es el más fregón esa barra. Esas son unas cosas que trae mi compa Roy en su Razor Mini. A ver qué le va a poner para la otra. Pues ya que terminamos los hoyos, hay que sacar este clavo para meterlos a los hoyos. Ya que haces eso, ya terminaste todo. Pues ya terminamos todo de arriba, ya ponimos todos los tornillos, las tuercas, ya ponimos todo. Y les quiero avisar una cosa. Este cable es de la tierra, eso siempre tiene que llegar a la tierra, pues. Y este cable es para el power. Primero, siempre van a querer conectar el power primero. Porque si conectan la tierra y luego el power, te va a dar muchas chispas y tal vez puede quemar el sistema. De ahí conectamos el power a la batería, lo hicimos de acá atrás, lo corrimos hasta abajo, le vamos a poner todo por abajo para que no se ve. Y también le compramos esta cosa negra para que no se ve, se ve mejor así. Ya tenemos todo conectado, pero recuerden, conectan el power primero y luego la tierra, porque si no te va a dar mucha chispa y luego se va a quemar todo. Sí te da un poco de chispa ya cuando lo conectas, pero no se asusten. Pero ya cuando te da mucha chispa, ponte las pilas porque ya quemaste algo. Ya terminamos todo y le vamos a echar el techo. ¿Tienes un telefonazo entre semana, güey? Dale pues, güey, ahí estamos. No me acuerdo cuáles eran los pinches de frente. ¿Se le cayeron? ¿Roy? Pues como pueden ver, ya terminamos el sistema con el compa Roy. Le ayudé un poco para arreglar, para ponerlo, pues. Y quedó bien, la neta. Mira adentro. Voy brillo, lo importante es que respire. Piensa en él, no empresario, puro oxigenado. Presto respiro y suspiro, hay olor a chino y fin. Villarreal, porque mi madre puso su sangre en mis venas y hasta morir la defiendo porque no la violé. Como ya escucharon, se escucha. Todos los otros, los que traen Razor van a decir, hey, ¿qué es eso? ¿De dónde lo agarraste? Este sistema yo creo que es la mejor. Aquí en California es el mejor, pues. Pues en todo México también. Mucha gente no lo tiene. Yo y mi compa Roy somos los pocos que lo tenemos aquí en California. Como vieron, no tardamos mucho. Sí tardamos como unas 2 horas, 3 horas máximo. Pero ya de allí era bien fácil. Con unos amigos se puede hacer bien fácil.
Nada más se ocupa la herramienta, un taladro, cosas así. Está bien fácil, la neta que sí. Mejor hacerlo en tu casa, como no hay nada que hacer, en vez de pagar a alguien. Sí vale la pena. Sí. Es mejor ordenar esta que comprar los que traen aquí. Los que están aquí, los que venden aquí, ni sé cómo se llaman. Los que dicen que son contra agua. Un amigo tenía una de contra agua, lo metimos al río y nunca prendió otra vez, la neta. Pues ya que terminamos de instalarlo, le vamos a dar una vuelta para que vean cómo suena en la calle. Con el viento y todo, a ver cómo suena. Muchos tropiezos, dice Jairel Villarreal. Pues aquí vamos a terminar este video. Ahí con el compa Roy le instalamos el sonido. Allá comenten ahí abajo qué quieren ver más del Razer, más de música, algo así, o más del sonido. Allá comenten ahí abajo qué quieren ver más. Denle like, plebes. Hasta la próxima.